Bia kɛ mal kä Nuer Online TV. Ɛ nɛr malä kɛ nhiam kä nath diaal kɔn liŋ kɛ ruacni gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä Nuer Online TV channel ɛ kɛn kɔn wä rɛy lär mi nan banɛ liŋ. Go̱o̱rɛ jɛn wä ji̱n der subscribe. Kɛ mi tëëkɛ lär mi ca la̱t rɛy gua̱a̱th ɛmɛ dee cua mal a cupɛ kä ji̱. Gua̱a̱th dan in pay la̱t rɛc. Go̱o̱rɛ jɛ ben wä ji̱n der notification bell dit jɛ tuany kɛ mi cɛ lär bi rɛc dee cua mal a cupɛ kä ji̱ bä. Ɛ kɛn kɔn wä gua̱a̱th ɛmɛ, please, lam ja go̱r ni wä ji̱n bi car bi jɛ kueŋ piny kɛ gua̱a̱r kɛ duɔ̱ɔ̱r. Ruac ɛ banɛ kuɛn ɛ ruac mi lɛr rɔ kä social media ɛn tɛmɛ dɔ̱ŋ kun nɛy ti ŋuan kok kɛ confuse kiɛ gɛy wi̱c nath. Kä ruac ɛmɛ, latdɛ ja̱a̱ŋ kɛnɛ tɛɛt tin kɔn tin nyuɔn kɛ cär nath kä social media. Kuayɛ lɛ go̱r ni wä gua̱a̱th ɛmɛ, bɛ jɛ no̱o̱ŋ yɛ kiɛ bɛ jɛ lat yɛ. So, go̱r ni wä ji̱n bi thuk in video mɛ guayɛ. Mɛn la lɛr gua̱a̱th ɛmɛ ca lat wä nɛnɛ ja̱a̱ŋ, you know, tëëkɛ thur in kɛn kɛ lath online, ti lat kɛn ɛn wä nɛnɛ. Cikɛ Nasir, ci kɛn ɛ kɛp, ci kɛn juɛc ɛn Bor, ci kɛn ɛ joc, you know, lat kɛn ti tɔ̱tɔ̱. Okay, kä ruany ti lat kɛn kɛ gua̱a̱th ɛmɛ, you know, cikɛ Nasir kɛp, you know, cikɛ Ulaŋ kɛp, you know, lo̱ku kɛn ɛ celebrate, you know, nɛmɛ, kiɛ nɛy diaal kɔn liŋ nɛmɛ ɛ kac, okay? Ɛ kac ɛn ɛmɛ. Thilɛ wi̱ny mi ca kɛp, ɛ cäŋ a puɔ̱ny ɛn dom a puɔ̱ny ɛn kɛn cak cop ni jɛ kɛn nɛy ti kɔn la ja̱a̱ŋ. Nanɛ lo̱ŋ kɛ Nasir, nanɛ lo̱ŋ kɛ Ulaŋ, so kɛ ruacni ka̱ny ti̱ti̱, ala bum kɛn rɔ̱diɛn kɛ ko̱r ɛ ci tuɔɔk, mɛn dan run waŋ, cɛ bɛc ɛ lo̱ŋ kä kɛ, ca nɛy ti ŋuan lo̱ŋ kä kɛ ca kɛ riɔr, you know. So, a jɛn ko̱r tin jɛn thi̱n ɔ. So, mi lat kɛn ni ɣöö ci nɛy Nasir ni kɛp, ci nɛy Ulaŋ ci nɛy kɛp, kɛn diaal ɔ kɛ ka̱cni, thil mi la thuɔ̱k rɛydiɛn, you know. So lät kɛn ɛn tämɛ nɛmɛ lat kɛn kä social media ɛn ɣöö mi ci tuɔɔk kä media ni kiɛn, ala kɛn ci wä riɛn la lär kɛn ja̱a̱ŋ ɛn tɛɛt, ɛn ɣöö cɛ kɔn la post, kɔn la post kɔn diaal kɛɛl, ba kulɛ ŋäth wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛn ɣöö ci nɔmɔ cɛ tuɔɔk. Banɛ mɛ kac ala mi la lat kɛ lɔŋ ala propaganda ni ti la lat kɛ ji̱ tɛr, ɛ kɛn ɛ tɔ̱ɔ̱n lät kɛn kɛ mɔni. So ci kɔn bi fall for it ɛn ɣöö inɛ mɛ mi ci tuɔɔk, especially ni ti kɔn nan tin ca ruacni ca kɛ liŋ gua̱a̱th ɛmɛ, go̱r jɛn ɣöö bia mɛn da̱a̱n a lat kɛ gua̱a̱th bia liŋ. Okay? Ala doma, gua̱a̱th mɛ kɛ mɛn da̱a̱n ca lat kɛ jɛ ɛ kac. Thilɛ doma mi ca kɛp, nɛy ti kɔn tin la SSPDF, nɔmɔni ɛ kac, ɛ jɛ naan ɛ go̱r dee la̱r i̱ gua̱a̱th mɛ, you know. Kɛ ban tin kɔn la̱t kɛ run bi kɔn kulɛ liŋ a gua̱a̱n ɣöö kɛ ŋuni tuɔɔkɔni, riwdiɛn diaal kɛ ka̱cni, you know, cua jɛ liŋ kiɛ cua te mi ŋäth yɛn thi̱n. Ban lɛr thuɔ̱k thuɔ̱k ban jɛ liŋ gua̱a̱th ɛmɛ kɛ kɔr kä mi ci waya mi ci kɛn kɔn la̱r mi naan lɛr rɔɔdɛ. Nɛmɛni ɛ kac, tharɛ kɛɛliw ɛ kac. Ala ini mi kɛɛliw la ja go̱r ɛn ɣöö bɛ mɛn da̱a̱n ɛn dɔ̱ŋ, dee kɛ jakä bum. Okay. Mɛn dee kɛn lɔcdiɛn bum kɛ jɛ. La kɛn a go̱r ɛn ɣöö bi kɛn ɛ kɛp kɛɛl kiɛ bi kɛn a lat kɛ thok kɛɛl. So bia ŋa̱c ɛn ɣöö kɛn media diaal kɔn tin te kä social media kɛ ji̱ tɛ̈ran kɛn diaal ŋa̱thɛ jɛ nɔnɔ. Thilɛ media mi ci, mi thuɔ̱k mi lar ni gua̱thidan ku ko̱r ku tuɔɔk kɛ jɛ. A cäŋ tëëk riɛk mi tuɔɔk nyɛn kä Nasir kiɛ kä Ulaŋ kiɛ guäthni kɔ̱kiɛn kä dhɔr Nuäär ci kɛn ŋa̱ ruac thi̱n. Ci kɛn ka post. So do not believe them. Dee kɛ kuɛn pa̱ny, but kɛ zero in the end of the day. So thil mi lot kɛnɛ. Gɔaa ben nuɔ̱ŋ lɛ dan ben kɛ gua̱th in ben, mi tëë mi cɔt gɛt in ben la̱r yɛ, but thil mi cɔt gɛt right now. Nɛy ti kɔn in te kä dɔma kɛ jiecin Bor, kiɛ kɛ Nuääri. Pa̱ny kɛn ja̱ŋ kɛn ca thär ɛlɔ̱ŋ. Ɛn bia tekɛ mal. Bye bye.